Qujanannguaq. Unamminerit 13-issaat pulje 1-imiittut. SAK hold 2 aamma Pisoqasaat Qasigiannguaneersut unamminerat aallartissaaq. Pisoqasaani unammisussaapput Jens Madsen, Harald Nielsen, Louis Rasmussen, Karli Filemonsen, Lars Nielsen, Karl Frederik Lerch, Aqqalu Zeeb, Lars Iversen, Niels Jakob Skade. SAK-mi unammisussaapput Paul Anders Kvania, Lars Christian Madsen, Lars Lennert, Michael Olsen, Anton Davidsen, René Lennert Frederiksen, Jan Christian Olsen, Paul Jensen, Karl Christiansen, Jafet Wistein. Pisoqasaat Qasigiannguaninngaanneersut aallarteqqaartussaapput. Lars Nielsen. Pisoqasaat maannakkut ingerlatsipput. Aqqalu Zeeb periarfissarsiorpoq. Lars Iversen tunineqaraluarpoq kisianni tunisigaluarpoq kisianni iluatsinnagu maannakkut SAK-kormiut arsaq tinnguat. Animmat maannakkut Pisoqasaat arsaq tinnguat. Lars Frederik Lerch. Aqqalu Zeeb periarfissarsiorpoq. Aqqalu Zeeb suli periarfissarsiorpoq. Lars Iversen, Lars Nielsen, iluatsinngitsoorpaa maannakkut SAK-kormiut tiguneqarpaat Michael Olsenip. Iserteriakkani iluatsinngikkaa maannakkut. Pisoqasaat arsaq tinnguat. Lars Nielsen. Lars Nielsen. René Lennert Frederiksenimit assersorneqarluni arsaq animmat. Pisoqasaat maannakkut sinaaninngaanniit aallartitsipput. Lars Iversen isertitseraluarpoq, Paul Anders Kvaniamilli arsaq tiguneqarpoq. SAK-kormiut måliminngaanniit miloriussissapput. Lars Lennert periarfissarsiorpoq. Lars Nielsen, aamma Lars Lennert. Karl Frederik Lerchimit arsaarneqarpoq Lars Lennert. Pisoqasaat suli ingerlatsipput. Lars Iversen ilinninik tunisaqanngitsoorluni illuatungaatigut arsaaniinnartoq. SAK-kormiut maannakkut sinaaninngaanniit ilummut Jafet Wistein. Aamma René Lennert Frederiksenip isummitani iluatsinnagu anisiinnaraa maannakkut Pisoqasaat sinaaninngaanniit. Jan Christian, René Lennert. René Lennert Frederiksenip aamma aniseqqiinnarpaa sinaaninngaanniit. Karl Frederik Lerch ilummut. Aqqalu Zeeb periarfissarsiorpoq. Lars Lennert, nej, Lars Nielsenip Aqqalu Zeeb tunilaa, Aqqalu Zeeb periarfissarsiorpoq. Pisoqasaat suli periarfissarsiornertik ingerlappaat. Aqqalu Zeeb, Lars Nielsenimut. Markus Frederik Lennert, imaluunniit Karl Frederik Lennert. Sinaatigut SAK-kormiut anisimmassuk. Lars Iversen siumut annerpaluarpaa kisianni måli saneqqutiinnarlugit. SAK-kormiut maannakkut neriussipput. René Lennert Frederiksen. Aamma iluatsinnagu. Pisoqasaat Karl Frederik Lerchip iluatsinngitsoorluni SAK-kormiunut tunniussinnaaraa maannakkut Periarfissarsioraluarput kisiannili aamma iluatsinnagu. Pisoqasaat måliminngaanniit Lars Iversen. Aqqalu Zeeb periarfissarsiorpoq. Aqqalu Zeeb ala. Målip sanaatiinnarluit. Karl Christiansen maannakkut isertinneqarsimavoq SAK-mi periarfissarsiorpoq. Jan Christian Olsenimut, Jan Christian Olsen. Lars Christian Madsenimut, Lars Christian Madsen periarfissarsiortoq. Harald Nielsenimit arsaq anisinneqarmat SAK-miut sinaaninngaanniit. Aamma Lars Nielsenip arsaq tigoriasaarlugu maannakkut siumut ingerlappaa Paul Anders Kanja. Soriaq annaassivoq isertitseriarfigigaluarluni. SAK-mi imaluunniit Pisoqasaat Lars Iversen. Hjørnerpoq Lars Nielsenimut. Lars Nielsenip iserteriarnuakkani måli nilaaginnarpai. Aqqalu Zeeb periarfissarsiorpoq. Aqqalu Zeeb suli arsaq tigummivaa. Kisiannili iluatsinngitsoorlugu maannakkut SAK-miut tiguaat. Jafet Wistein Aqqalu Zeebimut tunniutiinnarlugu. Aqqalu Zeeb, Harald Nielsen, Harald Nielsenip Lars Iversenimut, Lars Iversen maannakkut periarfissarsiulerpoq. Harald Nielsen, Lars Iversen, Aqqalu Zeeb, Harald Nielsen tunniuteriakkani iluatsinngitsoorpaa SAK-miut. Arsaq tigummassuk aammali SAK-p målimiittuata tunniunnerlioraa maannakkut. Pisoqasaat sinaaninngaanniit aallartitsipput. Lars Nielsen sakkortuaartumik isertitseriarnermini målmandi tooramiuk kisianni. Ajorpasiunanngilaq. Nuannaaqutaq unitsikkallarneqarami. Sinaaninngaanniit Lars Iversen. Pisoqasaat aamma Lars Nielsenimut, Lars Nielsenip iserteriaraluarlugu aamma SAK-p målimiittuata annaallugu avammut anisippaa. Maannakkullu Lars Iversen hjørnerpoq. Lars Nielsenimut. Aap, SAK-miut Anton Davidsenip ajunngi anisikkaa. Pisoqasaat maannakkut suli tassa ingerlatsipput, aammalu SAK-miut Anton Davidsen aniseqqippaa. Maannakkullu Lars Nielsen, qeqqanut, aap. Jafet Davidsen, Jafet Davidsen, Jafet Wiesteinip. Arsaq siumoornermini anisikkaa maannakkut Pisoqasaat sinaaninngaanniit ingerlatsilerput. Lars Iversen. Aammalu Aatsaannaq. Pisoqasaat isertitseriarput kisianni assersorneqarlutik. Jafet Wistein. Ai, tunniuteriakkani ala måliminik isertingajappaa. Maannakkut. Pisoqasaat sinaaninngaanniit Lars Iversen periarfissarsiorpoq. Kingumut Lars Nielsenimut. Lars Nielsen. Jafet Wiesteinimit assersorneqarpoq. Maannakkullu Pisoqasaat sinaaninngaanniit iserpaat Lars Nielsen. Lars Nielsenip isimminnera sakkortunaartoorlugu anisiinnarpaa. Maannakkut SAK-miut sinaaninngaanniit Anton Davidsen. Isimmitsissaaq. Aammalu qulaallugu, qulaatigut, ajaa. Målmandip anisikkaa maannakkut SAK-miut hjørnertussanngorput. Jafet Wistein. Hjørnerpoq. Anton Davidsen. Hjørnerpoq. Hjørnerpoq. Kisianni attorneqarsimammat Pisoqasaanit maannakkut sinaaninngaanniit SAK-miut ilummut isimmitsissapput. Mikael Olsen. Qulaatigut tassa aamma ingasanarpallaarlugu tunniussaqanngilaq. Pisoqasaat Lars Iversen, Aqqalu Zeeb, Kaali Filemonsen, Aqqalu Zeeb, maannakkut periarfissarsiorpoq. Lars Iversen. Lars Iversenip soorluuna nalaa. Kaali Filemonsen. Simut Lars. SAK-miut kisianni asserlugu anitissimammassuk. Pisoqasaat maannakkut sinaaninngaanniit saassussipput. Lars Nielsen periarfissarsiorpoq, iserteriarpaalu aammalumi kusanavissumik isertippaa. Taamaalilluni minutsit tallimat sinneruttut unamminerup immikkoortua siulleq, isertitat siulleq isertinneqarpoq Lars Nielsenimit. Pisoqasaat ataaseqartillugit Lars Nielsen suli periarfissarsiorpoq kisianni iluatsinngitsoorluguma kisiannili Jafet Wisteinip. Ai, Lars Iversen sakkortuaartumik isertitseriarami. Stolpiinnarluni animmat SAK-miuninngaanniit. Lars Nielsen kisianni tiguaa. Aammalumi. Ajunngivissumik Aqqalu Zeebimit tunineqarluni Lars Nielsen. Iserteriakkani iluatsippaa taamaalilluni Pisoqasaat marloraarput. Laatigut qanoq pisoqarsimammat dommerit nalunaaqutaq unitsikkallaarpaat. Dommerit oqaloqatigiikkallartut. Aap, arlaatigut. Aap. Tassaana kanaarnaveeqqutit taakkua. Pisoqasaaninngaanneersoq Aqqalu Zeebip kanaarnaveeqqutai sammineqalaartut. Kanaarnaveeqquteqarsimavoq. Aqqalu Zeeb periarfissarsiorpoq, Lars Iversen. Aqqalu Zeeb. Maannakkut periarfissarsiorpoq. Aqqalu Zeeb suli periarfissarsiorpoq, Lars Lennartimit. Arsaq tiguneqarpoq SAK-miunit. René Lennart Frederiksen iluatsinngikkaa maannakkut Aqqalu Zeeb. Lars Iversen isertitseraluarpoq målip saneqqutiinnarlugit. SAK-miut Jafet Wistein. Imminermiut tunniunneqaraluartut. Inortuorlugu anillattoorutigivaat. Lars Nielsen maannakkut, Lars Iversen. Lars Iversenip. Tunniunnerluttuugaak maannakkut. Aamma SAK-miunit anisinneqarpoq. Nalunaaqutaq unitsikkallalaarneqarpoq. Arsaq animmat nitsit tunuannut. Lars Nielsen, René Lennart. Lars Iversenimit anisinneqarmat SAK-miut maannakkut sinaaninngaanniit ilummut. Aamma Lars Lennartip Lars Nielsen tuniinnarlugu. Lars Iversen. Taarserpaalussuit. Lars Iversen maannakkut sinaaninngaanniit ilummut Aqqalu Zeeb tunineqarpoq, Aqqalu Zeeb periarfissarsiorpoq. Qanormigooq. Ai, tassalumi aamma iluatsippaa. Målmandi salloqittalaarlugu. Sakkortuallaanngitsunnguamik. Aqqalu Zeebip iserteriakkani isertikkaa. Pisoqasaat Qasigiannguaninngaanneersut pingasoraarput. SAK-miut suli isertitaqanngitsut. Michael Olsen isertitseriaraluarpoq kisianni målmandip attorlugu anisimmagu. Hjørnertussanngorput. Ai, Rene Lennart Frederiksenip iserteriakkani iluatsinngikkaa maannakkut. SAK-miut hjørnissapput, Michael Olsen. Ala, Rene aamma. Rene aamma atoqallassimammaggu. Aammalu arsaq aniinnarmat maannakkut. Aqqalu Zeeb maannakkut hjørnissaaq Pisoqasaani Lars Iversen. Aqqalu Zeeb. Igen. Lars Iversen. Rene Lennartimit asserneqarmat maannakkut suli Lars Lennart, Lars Nielsenip. Kisianni arsaarneqarluni. Aqqalu Zeeb arsaq tiguaa maannakkut Lars Nielsen. Rene Lennart Frederiksenimit asserneqarluni arsaanimmat Pisoqasaat sinaaninngaanniit aallartitsissapput. Carl Frederik Lerch. Ilummut. Carl Frederik Lerch periarfissarsiortoq SAK-miunit anisinneqarmat. Maannakkut hjørnertussanngorput. Carl Frederik Lerch maannakkut hjørnerpoq. Aammalu Pisoqasaat anisinnassut SAK-miut sinaaninngaanniit tunniuteriagaa iluatsinneqanngilaq. Aqqalu Zeebip ilummut tunniussaa maannakkut Lars Nielsenip. Usaa, SAK-miut tunisaqaannarluni Anton Davidsen. Lars Lennartimut tunniussaa målmandip anisippaa kisiannili unammineq tamaanga killippoq, immikkoortoq siulleq taamaalilluni naammassineqarpoq. Pisoqasaat pingasoqaqqapput, SAK-miut suli isertitaqanngitsut. Taamaalilluta pauseqallaannarpugut. Kiugassaavit? Quantummi Kalaallit Nunaanni suliassat annertunngitsuniit sanaartornernut annertuunut ukioq kaajallallugu suliaqartarpoq. Taamaattumik kiffartuussassaaguit siunnersortikkusukkuilluunniit Quantum attavigiuk. Erniinnannguaq unamminerup immikkoortuata aappaat aallartissaaq. Tassalu SAK hold to aamma Pisoqasaat pulje et-imiittut unamminerat. Pisoqasaat pingasoqaqqapput, SAK-miut suli isertitaqanngitsut. Piareerpata. Aap, maannakkut unammineq aallartippoq. Aap. Tassa SAK-miut sinaatungaaninngaanniit simmitsigaluarput kisianni arsaq immaqa avataatungaaniissimammat Pisoqasaanut tutsinneqarpoq. SAK-miut periarfissarsioraluarput Jafet Wistein. Målit saneqqutiinnarlugit animmat. Lars Iversen, Lars Nielsen. Aammalumi torrallaqalugu isertippaa. Kisianni silataatungaani iserteriakkani isertippaa Lars Nielsenip isertitami. Pingajussarinnguatsiarunarpaat. Taamaalilluni Pisoqasaat sisamaapput, SAK suli isertitaqanngitsoq. Aqqalu Zeeb. Lars Iversen, Aqqalu Zeeb, massakkut periarfissarsiorpoq. Oj, ala. SAK-miut målimiittuata maannakkut. Tunniutereeraalu SAK-miut maannakkut periarfissarsiorput. Pisoqasaat anisimmassuk maannakkut SAK-miut sinaaninngaanniit Karl Christiansen, René Lennart Frederiksenimut, Lars Christian Madsenimut tunniuteriaraa Lars Nielsenip. Maannakkut Lars Iversenip, Lars Nielsenimut. Lars Nielsen periarfissarsiorpoq, Aqqalu Zeeb. Aqqalu Zeeb periarfissarsiorpoq. Ai, ala. Aammalu animmat maannakkut SAK-miut. Lars Christian Madsen, Lars, imaluunniit René Lennart Frederiksenimut. Lars Nielsen. Imaluunniit Lars Lennart. René Lennart Frederiksen. Lars Nielsen tunineqarpoq maannakkullu. Ai, ala. Kisiannili Kaali Filemonsenip arsaq tigullugu. Lars Iversenimut tunniutaa, Lars Iversen iserteraluarlugu måli uniormit. Oj. SAK-miut saassussinissamut periarfissinneqaraluarput kisianni Mikael Olsenip iluatsinngimmagu. Sinaaninngaanniit Lars Nielsen, Aqqalu Zeeb periarfissarsiorpoq, René Lennart Frederiksenimit. Iserneqaraluarpoq kisianni suli Pisoqasaat arsaq tigummivaat, Louis Rasmussen maannakkut isersimavoq Pisoqasaani. Aqqalu Zeeb, Louis Rasmussen. Ai. Suli arsaq ingerlavoq, Aqqalu Zeeb. Periarfissarsiorpoq. Aqqalu Zeeb suli periarfissarsiorpoq. Louis Rasmussenimut, Louis Rasmussen. Ala, René Lennart Frederiksenip anisimmagu, Pisoqasaat sinaaninngaanniit Louis Rasmussen maannakkut ilumut isimmitsivoq. Aqqalu Zeeb, Lars Iversen, Lars Iversen periarfissarsiorpoq. Aqqalu Zeeb, iserteriassanerpaa aammalumi iserteraluarpaa René Lennart Frederiksenimit asseqqaneqarluni. Oj! Lars Iversen, ala, isertitsingajavippoq, målmandip Paul Anders Kværnjap annaappaa. Louis Rasmussen. Lars Nielsenimut tunniuteriakkani iluatsinngitsoorpaa, SAK-miut tiguaat. Karl Christiansen, kisiannili Anders Zeebip imaluunniit Aqqalu Zeebip anisikkaa SAK-miut sinaaninngaanniit. Oj, ala, Michael Olsen isertitseriaraluarpoq målillu nilaaginnarlugit. Pisoqasaat arsaq tigumivaat. Aqqalu Zeeb, Lars Iversen periarfissarsiorpoq, Louis Rasmussen, Michael Olsen tuniinnarlugu, kisianni Michael Olsen siumuunga ilaminik tunisaqanngimmat. Aqqalu Zeeb maannakkut Lars Nielsenimut. Lars Nielsen, Lars Iversen. Aap. Lars Iversenip iserteriaraluakkani iluatsinngitsooraa, maannakkut SAK-miut anisimmassuk. Aqqalu Zeeb Lars Nielsenimut. Aqqalu Zeeb periarfissarsiorpoq. Lars Nielsenimut. Lars Nielsen. Qulaatigut Aqqalu Zeeb. Aqqalu Zeebip aammalumi Louis Rasmussenip tunineqarnini iluatsillugu isertippaa, taamaalilluni Pisoqasaat tallimaraarput. SAK-miut suli isertitaqanngitsut. Lars Lennert, Anton Davidsen, Lars Christian Madsen. Periarfissarsiorpoq. Elias Kvistein tuneriaraluarlugu aamma tuniserliorpaa, maannakkulli Aqqalu Zeeb aamma ajornartorsiutiginagu iserteriakkani isertippaa. Taamaalilluni Pisoqasaat arfinileraarput, SAK-miut suli isertitaqanngitsut. Jafet Kvistein maannakkut periarfissarsiorpoq. Pisoqasaat kisiannili SAK-miut arsaq tiguaraluaraat, Anton Davidsenip iluatsinngitsooraa, maannakkut Pisoqasaat arsaq tigumivaat. Nummer 12, Jens Madsen, isertinneqarsimavoq. Paul Anders Kvanjep tunniussaraluaa Lars Nielsenimit avammut anisinneqarmat, SAK-miut sinaaninngaanniit ilimmut. René Lennart Frederiksen, Michael Olsen. Michael Olsenip tungaatigut Lars Christian Madsenimut. Lars Lennert, Michael Olsen. René Lennart Frederiksenip isimmitani iluatsinngilaa. Maannakkullu Pisoqasaat. Karl Frederik Lerch. Karl Filemonsen. Harald Nielsen aamma isertinneqarsimavoq Pisoqasaani. Harald Nielsen. Oj. Karl Frederik Lerch. Lars Nielsen SAK-miut anisimmagu maannakkut. Jens Madsen. Pisoqasaat imaluunniit SAK-miut iluatsinniarsaaraluarpaat, kisianni Pisoqasaani avammut anisinneqarmat SAK-miut sinaaninngaanniit ilummut isimmitsissapput. Anton Davidsen periarfissarsiorpoq Michael Olsenimut, kisiannili aamma iluatsippaat, naamik, Pisoqasaat maannakkut Lars Frederik Lerchip Aqqalu Zeebimut, Aqqalu Zeebip Karl imaluunniit Karali Filemonsen. SAK-miut målmandertik taarsersimavaat, Paul Jensen isertinneqarsimavoq. Oo. Harald Nielsen tunineqarnini iluatsillugu isertitseriarami isertitsivoq, taamaalilluni Pisoqasaat arfineq-marloraarput, SAK-miut suli isertitaqanngitsut. Lars Christian Madsen, Karl Christiansen, Lars Lennert, aamma tunniunnersiorlugu. Kisiannili Pisoqasaat attorsimammassuk SAK-miut ilummut, Lars Lennert, Jafet Kviesteinimut. Niafit Hvistein suli ingerlatsivoq. Lars Lennart. Lars Lennart. Lars Iversen. Assersorneqarpoq. Lars Iversen. Lars Christian Madsenimit assersorneqarmat SAK-kormiunit. Taavalu Pisoqasaat maannakkut sinaaninngaanniit ilummut isimmitsissapput Lars Iversen. Aqqalu Zeeb. Aqqalu Zeeb Lars Iversenimut kisiannili målmandi. Lars Iversen. Karl Frederik Lerch. Lars Christianimit arsaarneqarluni iluat aammali Karl Christiansenip tunniunnerliorlugu. Aqqalu Zeebimut. Aqqalu Zeebip maannakkut periarfissarsiorpoq. Målmandilu Niels Jakob Skade. Paul Jensen siumut Lars Lennartimut. Lars Lennart periarfissarsiorpoq Karali Filemonsenimit arsaarneqarluni. Lars Nielsen. Karali Filemonsen. Lars Iversen. Lars Iversen periarfissarsiorpoq iserteriarpoq. Ai, stolpiinnarluni. Taavalu SAK-kormiut maannakkut sinaani titarnerminngaanniit ilummut Anton Davidsen. Periarfissarsiorpoq siumut Lars Lennartimut. Lars Christian Madsen tunineqaraluarpoq kisiannili iluatsinnagu. Lars Nielsen periarfissarsiorpoq Anton Davidsenillu aamma iluatsinnerluara Lars Lennartip tigoqqippaa. Lars Nielsenip tigoqqippaa. Lars Iversen. Aqqalu Zeeb. Lars Christian Madsen. Periarfissarsiorpoq kisiannili Pisoqasaanit arsaq anisinneqarmat maannakkut SAK-kormiut hjørnertussanngorput. Anton Davidsen. Michael Olsenimut. Paul Jensen. Lars Christian Madsen. Michael Olsen. Karl Christiansen periarfissarsiorpoq. Karl Emanuel Lars Iversenip arsaq tiguaa. Lars Nielsenimut, Lars Nielsenilli ajunngitsoorlugu arsaq anisiinnarpaa. Maannakkut SAK-kormiut sinaaninngaanniit Michael Olsen. Qulaatigut. Iliminit tunisaqarani. Pisoqasaat Louis Rasmussen. Lars Nielsenimut. Lars Nielsen periarfissarsiulerpoq. Ai, Louis Rasmussenip iluatsinngitsoorlugu arsaq anisippaa. Lars Lennart, Michael Olsen tunigaluarpaa kisiannili Lars Nielsenip aamma iluatsinngikkaa SAK-kormiut tiguaat Jafet Hvistein, Paul Jensen, Michael Olsen, Lars Nielsenip asseraa Aqqalu Zeebip massakkut, ai, ala. Arsaq isertingajavippaa. Stolpiinnarluni. SAK-kormiunut måliminngaanniit periarneqassaaq. Michael Olsen. Oi, ala, Jens Madsen. Isertitseriaraluarpoq kisiannili målip saneqqutiinnarlugit. Paul Jensen. Lars Lennartimut. Aammali Lars iluatsinngitsoorluinnarlugu. Kisianni suli Lars Iversenip avammut anisikkai SAK-kormiut sinaaninngaanniit isertitseriassapput. Ilummut isertitsissapput imaat. Tassa. Tassalu Niels Jakob Skade måliminngaanniit målinut iserteriaraluaraa kisianni atortussaatinneqanngilaq. Maannakkut Karl Lars Iversen ajornartorsiuteqanngitsumik isertitseriarami isertitanissani isertippaa. Taamaalilluni SAK-miut målinut arfineq-pingasunut kinguarsimalerput, Pisoqasaat arfineq-pingasoraarmata. 40 sekundiinnanngorput unamminerup naammassinissaanut. Mikael Olsen, SAK, periarfissarsiortoq, kisiannili annerusumik ajornartorsiutaanngitsumik. Aqqalu Zeeb periarfissarsiorpoq. 20 sekund. Lars Lennert. Lars Iversen periarfissarsiorpoq. Iserteriarpaalu kisiannili måli saneqqutiinnarlugit. 10 sekund. Paul Iversen. Hallo. Hov. Aa? Sukkumaa live. KAK-kkut. YouTube. YouTube KAK. Aap. SAK hold to naammassipput. Imaattunut. Naa, Pisoqasaanut. Suu, 8-0. Ja. Asi. Kiugassaavit? Pontummi Kalaallit Nunaanni suliassat annertunngitsuniit sanaartornernut annertuunut ukioq kaajallallugu suliaqartarpoq. Taamaattumik kiffartuussassaaguit siunnersortikkusukkuilluunniit Pontum attavigiuk.